Саха ньургун уолаттарыттан биирдэстэрэ, үс сэрии кыттыылааҕа, алта бойобуой орден кавалера, Уус Алдан улууһун Түүлээх нэһилиэгиттэн төрүттээх гвардия майора Дмитрий Данилович Оллонов буолар. Дмитрий Олонов үс сэрии буулдьа сибиниэ сардаҕын аннынан өлөр-тиллэр хабыр хапсыһыытын ортотунан ааспыта. Ол эрэн өбүгэлэрбит алгыһыны охтоохтон охтубатаҕа, саалаахтан самныбатаҕа. Кини бойобуой суола Саха байыаннай национальнай оскуолатыгар киирбититтэн саҕаламмыта. История көрдөрүнэн, Дьокуускайдааҕы байыаннай оскуола 1926 төрдүн биир сылларга үлэлээбитэ. Сити кэм устата 16 выпуһу таһаарбыта. Ол иһигэр 800 младшай командиры, ону тэҥэ кэлин байыаннай офицер буолбут сүүһүнэн эдэр гвардееһы иитэн бэлэмнээн таһаарбыта. Оттон ситэтэ суох ааҕынан Уус Алдантан төрүттээх түөрт кадровай офицер байыаннай оскуоланы бүтэрбит. Дмитрий Олонов 1930 сыллаахха сүүрбэ сааһыгар Дьокуускайдааҕы национальнай байыаннай оскуола курсаана буолар уонна биир сылынан туйгуннук бүтэрэр. Салгыы Омскайдааҕы пехотнай оскуолаҕа ситиһиилээхтик үөрэнэр. Саха Ньургун уола бастакы бойобуой сүрэхтэниитэ 1939 сыллаахха Халгингол сэриитигэр буолбута. Кыа хаан тохтуулаах кыргыһыыга Дмитрий Олонов иккитэ бааһырар, ол эрэн бойобуой кэккэттэн туораабакка, уһулуччу хорсун быһыыны көрдөрөр. Ленскэй тэрийээччи 1979 сыллаах атырдьах ыйын 30 күннээҕи нүөмэригэр Оллонов ахтыытыгар олоҕуран ыстатыйа тахсыбыта. Онно кини субу курдук кэпсээбитэ сурукка киирбит. От ыйын бастакы күннэриттэн саҕалаан японскай сэриилэр улахан кимэн киириини ыыта сылдьыбыттара. Мин хамаандалыыр ротам от ыйын бастакы төрдүс күннэригэр Баин Цаган хайа иһин кыргыспыта. Ол тыҥааһыннаах хапсыһыы бириэмэтигэр зенитнэй пулеметунан өстөөх бомбардировщигын суулларан турардаахпын.